Hi everyone! My name is Bianca and today we are going to work on making these little crochet jack-o'-lanterns. Hola, mi nombre es Bianca y hoy les voy a enseñar cómo hice estas calabacitas. Alright, let's get started on making our jack-o'-lantern. Vamos a hacer nuestra calabaza. We're going to need our hook. Vamos a necesitar nuestro gancho, some yarn, nuestro hilo, and a stitch marker. Y algo para marcar nuestras puntadas. We're going to make a magic circle with 6 single crochets inside. Vamos a hacer un círculo mágico con 6 puntos bajos adentro. Make sure to pull the string to close the circle. Aseguren jalar el hilo para cerrar el círculo. We're going to start putting 2 single crochets in each stitch. So I make 1 single crochet and then I put my stitch marker to make sure that I know which one is the first stitch. Vamos a empezar a hacer 2 puntos bajos en cada puntada. Aquí hice una puntada y voy a marcar la primera con mi hilo negro. Using a stitch marker is very helpful, especially when you are working in a spiral. A mí me ayuda a usar algo para marcar mis puntadas, especialmente cuando estoy trabajando en un espiral. And like I mentioned, during this round, you will be putting 2 single crochets in each stitches, creating an increase. Y como les mencioné, vamos a poner 2 puntos bajos en cada puntada, haciendo un aumento. When you're done with this row, you should have 12 stitches. Cuando terminen esta vuelta, tendrán 12 puntos. For the next row, we are going to make an increase and then a single crochet. So that's going to be 2 single crochet in one stitch and then 1 single crochet in the next. En esta siguiente vuelta vamos a hacer un aumento y después un punto bajo. Entonces eso será 2 puntos bajos en su primer punto y después un punto en el otro. On this next row, we're going to switch it up. You're going to put 1 single crochet, then another single crochet, and then an increase. So 1, 1, 2. En este tiempo vamos a hacer un cambio. Vamos a poner un punto bajo, después otro punto bajo y en el tercer punto
vamos a hacer un aumento y ponemos 2 puntos bajos en ese mismo punto. This is the last row where you will make increases. Esta es la última línea donde vamos a hacer aumentos. Now that we finished our increases, we are going to single crochet in each stitch for 5 rows. Ya que terminamos nuestros aumentos, vamos a hacer un punto bajo en cada punto por 5 líneas. Before I continue, I wanted to show you how much this measures out to be, and it measures to be 1.5 inches. Les quería enseñar cuánto mide esta pieza y mide 1,5 pulgadas. Now let's get back to making our 5 rows of single crochets. Ahora vamos a regresar haciendo las 5 líneas de puntos bajos. And this is what it looks like now that we have our 5 rows. Y así se ve con nuestras 5 líneas. As you can see, I have moved my stitch marker with each row to help guide me with which one is the first stitch. Como ven, he puesto mi hilo negro para guiarme y ver cuál es mi primer punto. We're going to start working on our decreases. And the way that I do my decreases is by inserting my hook in the front loop, grab some yarn and pull, leave that loop on my hook, go to the next front loop, pull some yarn. Now I have 3 loops on my hook, grab yarn and pull through. That was my decrease. The next is going to be a single crochet, and in the third stitch, a single crochet. And that will be our pattern. Decrease, single, single. Ahorita vamos a hacer una disminución. Ponemos el gancho en el anillo del frente, jalamos. En el siguiente hacemos lo mismo. Jalamos más hilo. Tenemos 3 hilos en el gancho. Agarramos más y jalamos en los 3. Esa es nuestra disminución. Y en el siguiente hacemos un punto bajo y en el tercero otro punto bajo. Y ese es nuestro patrón. Una disminución, un punto bajo, un punto bajo. Working in the front loop helps minimize any gaps in your work. Trabajando en el anillo al frente disminuya los hoyos que aparecen en su trabajo. On the next row, we are going to put 1 single crochet on the first stitch and then a decrease. And that is going to be our pattern. 1 single crochet, 1 decrease. 1 single crochet, 1 decrease. The decreases will continue to be in the front loops only. El patrón para esta línea va a ser un punto bajo y después una disminución. Las disminuciones seguirán siendo en los anillos al frente.
I'm sure you already noticed, but the single crochets are always being done above the decrease from the previous row, and this is to hopefully keep a circular shape. Quizás se están dando cuenta que los puntos bajos quedan arriba de la disminución de la línea abajo, y esto es para ojalá mantener la forma circular. This is a good time to stuff your piece. You can use regular stuffing or anything that you have around the house. We all know that I love saving my scraps, so I will be filling this piece with scrap fabric. En este momento pueden rellenar su pieza. A mí me gusta guardar cosas de otros proyectos, entonces voy a rellenar mi pieza con tela de vestidos que he hecho. We're going to work on our decreases, so we're going to decrease all the way around, and we should end up with 6 single crochets. Vamos a hacer nuestras disminuciones en cada punto, entonces vamos a tener 6 puntos bajos al final. Once you're done with your decreases, go ahead and pull some yarn through the final loop, trim it, but have enough yarn so that you can weave in your ends. Ya que terminamos nuestras disminuciones, jalen suficiente hilo para poder coser el hilo en la pieza. You can also remove your stitch marker. También pueden jalar el hilo negro que les estaba ayudando con los puntos. I'm going to use a yarn needle to weave in all of my ends and making sure that the holes are closed. Yo voy a usar una aguja de hilo para cerrar todos los hoyos y asegurar que el hilo no quede afuera. Grabbing my green yarn, I'm going to create the stem. Voy a usar hilo verde para hacer el tallo de la calabaza. I'm going to create a slip knot and put that through the top section of my pumpkin. Voy a hacer un nudo y ponerlo en el pedazo de arriba de mi calabaza. Once it's attached, you are going to chain 2 and then slip stitch in the first stitch. Ya que lo sujetamos, vamos a hacer una cadena de 2 y hacer un punto raso en el primer punto y hacer un nudo. You are going to close this off with a knot and make sure that you trim a long enough tail to weave in. Aseguren cortar una cola larga para poder coserlo después. As I was sewing this piece, it was looking like a cute little orange, and I could have very well left it like that, but let's go ahead and start working on the face. Mientras estaba cosiendo esta pieza, se me imaginaba más como una naranja, pero quería hacer una calabaza y vamos a empezar a hacer la carita.
To make the face, I did use a yarn needle and the same thread that I use as my stitch marker. Para hacer la carita, usé una aguja y usé el mismo hilo que me estaba ayudando a hacer la calabaza. I wish I could give you more tips on how to create the face, but it really is just you eyeballing it. Quisiera darles algunas ideas en cómo hacer la carita, pero honestamente es ustedes verlo e imaginar cómo va a quedar. Yo solamente les enseño cómo lo hice aquí, quizás les pueda ayudar a imaginarse cómo quisieran hacerlos ustedes. I do show you that I go through the same stitches a few times to make sure that the lines stay in the same spot and not in other areas, but use the stitches as your guide. Les enseño que pongo el hilo en los mismos puntos varias veces para asegurar que se mantenga la línea en el lugar que quiero. Usen los puntos como su guía para ver a dónde quieren los ojitos, la nariz y la boca. I make the entire face using the same string. As you see here, I stuck the needle all the way through to the other end to make the next eye, and I'm going to do this to make the mouth and the nose. It's all one string. Como ven aquí, estoy usando el mismo hilo para hacer la cara. Pongo la aguja en los lugares donde quiero que queden cada pieza de la cara, pero no cambio el hilo, siempre es el mismo. If you made it this far, please make sure to give the video a like if you enjoyed it and consider subscribing to my channel to see more videos like this one. Si les ha gustado el video, por favor pongan que les gustó y consideren suscribirse a mi canal. If you do create these little pumpkins, please make sure to share it with me on Instagram. I always love seeing your makes. Si hacen estas calabazas, por favor enséñenme en Instagram. Siempre me encanta ver lo que han hecho. Now that I'm done making the face, I am going to stick the needle through the pumpkin and then just clip off the ends. And I'm going to do that with each tail. Ya que terminé haciendo la cara, voy a poner el hilo por la calabaza y después cortar el hilo al otro lado. And there you have it. You just made your little jack-o'-lantern. Y ahí lo tienen. Ya han hecho su calabacita. I'll show you the extra thing that I'm going to use to make these something special. Les voy a enseñar en un momento lo que voy a usar para hacerlos especial. So here they are. Here are my earrings. I made them by putting pearls, painting the pearl green. They're not real pearls. So I painted the little earrings and now I have my earrings. Y aquí tienen mis aretes. Lo que hice era agarrar unas perlas que no son perlas reales, pero las pinté verdes y los puse aquí en mis orejas para hacer aretes. I hope that you enjoyed this, and if you did, please give the video a like and consider subscribing to my channel.
If you do make these, please share it with me on Instagram. I always love seeing your makes. Thanks again for watching, and I'll see you all next time. Si les ha gustado el video, por favor consideren poner que les gustó el video y suscribirse a mi canal. Si hacen estos aretitos o las calabazas, por favor enséñenme en Instagram. A mí siempre me encanta ver lo que hagan. Gracias otra vez y los veré en la próxima.